N'arrive plus à soulever, bon, ça n'arrive plus à aboutir. Et donc, moi, j'étais dans les commentaires. Je voulais monter, j'ai fait tout, j'ai monté. Bon, je voulais pas, on ne m'a pas donné la parole. Et je posais la question dans les commentaires. Monsieur Tino, en vous suivant, est-ce que vous êtes d'accord que la lutte aujourd'hui doit être faite sans les partis politiques? Joe, on m'a descendu très rapidement. Mais même maintenant, quand vous allez dans certains lives avec le train, on vous descend. On ne vous reçoit même pas. Quand on voit le train, on dit, ah, le gars là, c'est le train de la liberté. Alors que c'est On a bloqué des gens. On a bloqué des gens qui sont partis. Non, hier même, on m'a bloqué dans les commentaires parce que je voulais poser cette question et je disais que laissons les partis politiques et faisons la lutte. Les partis peuvent revenir après le départ de ce régime. Ça, ce n'est pas encore un problème. Si nous tous nous sommes d'accord qu'il y a un parti plus grand que les partis et ce parti ou bien cette partie, c'est le Togo, mais abandonnons ces partis qui ont trop duré, perduré pendant 34 ans ou quelque chose comme ça, mais qui n'ont, ils ont lutté, c'est vrai, c'est d'accord, ils ont lutté, ils ont fait ce qu'ils peuvent. Mais la réalité, c'est qu'ils ont échoué. Et tout le monde est d'accord que. Voilà la question que je pose. Supposons qu'on vient, il y a un Dieu qui descend du ciel et il dit, les gars, vous voulez libérer votre pays, vous allez faire un sacrifice. Laissez tous les partis politiques, mettez Marc devant, vous serez libérés. Effectivement, Marc. C'est ce que j'avais, jusqu'à ce que j'ai raconté une histoire que mon grand-papa me racontait hier, qui a plu beaucoup de gens sur le panel de David. L'histoire de la souris, et puis des souris et du chat. Il y a une communauté de souris, quelque part, qui vivait tranquillement en paix. Boum, un chat s'est débarqué dans le lieu. Qu'est-ce que le chat faisait? Chaque nuit, le chat viendrait et prenait une souris comme petit déjeuner. Et repart tranquillement. Demain, il revient faire la même chose. Jusqu'à un niveau, les souris disent, c'est quoi ça? On va faire une petite réunion et chercher des idées pour contrecarrer ce chat-là. Il y a un qui a trouvé l'idée la juste, qu'on va faire une cloche, mettre au cou du chat. Dans ce cas, quand le chat viendra encore, on attend le son du cloche et puis tout le monde va se cacher. On va aller se dormir, on va réaliser. Quand il était allé se dormir, quand il s'endormait là, le chat était venu, coup du hasard, il a pris la souris qui a émis cette idée-là. Mais à la réunion prochaine, les souris disent que c'est quoi cette histoire-là? Maintenant, on va faire les cloches. Ils ont fait la cloche. La question était qui va aller mettre la cloche au cou du chat? Parce que cette souris qui va aller mettre cette cou au cou du chat, lui, elle est là assurée que sa vie se termina là-bas. Exactement. C'est la lutte. Moi, mais quand je faisais, comment dire, je racontais l'histoire de mon grand-père, je n'avais pas vu beaucoup de facettes. Mais Karl était venu décortiquer le chat. Ils ont aimé l'histoire tellement qu'il Karl est venu décortiquer dans tous les droits. Et puis il a nommé les souris et comment dire. Ah ouais, Karl, je le vois. Il est ici. Actuellement. Là, les gens, il est ici. Mais Karl, si tu es là, faut montrer, parce que et puis, non, ça dit, l'histoire du Togo est tellement complexe que moi, là, écoutez, hein, si je n'ai pas de travail et mon ennemi veut me donner du travail pour prendre soin de mon enfant et de ma femme, je vais le prendre, n'est-ce pas? Mais c'est clair. Je vais laisser mon égoïsme. Et Carl n'est pas là. Je vais le. Ah, il n'est pas là, ok. D'être en train de dormir, on a veillé aujourd'hui jusqu'à. On a fait beaucoup de d'ailleurs. Ici, le problème, ce que je ne comprends pas est que qui s'en fout de Marc? Est-ce que Marc a l'idéologie que nous avons? Est-ce que Marc lutte pour ce que nous luttons il y a des dizaines d'années? Est-ce que nous aurons le même résultat? Est-ce que nous pouvons finir cette lutte-là et puis on peut tuer Marc? Ou bien on peut se tourner contre Marc? Je ne sais pas pourquoi les gens ne réfléchissent pas comme ça. Au moins, utilisez-moi, gagnez la lutte, sauvez le Togo, vous pouvez faire ce que vous voulez de moi. Moi, je me suis déjà sacrifié. Je n'ai plus de vie. Utilisez-moi. Gagnez cette lutte et prenez le pouvoir. Je ne comprends pas ce que vous voulez. Vous préférez perdre cette lutte parce que c'est Marc. Non, ne faites pas ça. Marc, il y a un Moi, je suis paramètre. rien. Il y a un paramètre que je dis toujours, genre, façon dont les Togolais ont souffert dans cette dictature-là. Même si demain, c'est le diable en personne qui remplace ce régime-là, il n'aura pas cette latitude de continuer. C'est que il y aura la liberté de parole, liberté de pensée, liberté d'esprit, tellement que, même si c'est quelqu'un qui, quel que soit, moi je serais même d'accord si la personne vient du régime, il ne peut plus faire. It's not easy. It's a process. There's application form. Nye me kpɔ Carlo, kpɔ Carlo be fofo, kpɔ Carlo be fofo Germain. Eya gale Pierre ou Carlo. Donc, si demain, si c'est un Marc, je ne sais pas qui vient remplacer. Il n'aura pas cette latitude. Nous-mêmes qui avons été dans le train, on serait son seul, comment il dit, bloc. Parce que tellement on voudrait bien que les choses soient bien faites, même il ne pourrait même pas terminer son premier mandat, le prochain président du Togo. Parce que demain de la santé, Moi, on va ce que moi je l'acculer. leur dis, hein, moi ce que je leur dis, hein, si vous savez ce que je fais peut réussir, je suis d'accord, utilisez-moi. Si je finis là et qu'on arrive à enlever ce pouvoir et on change tout, jetez-moi, tuez-moi, faites ce que vous voulez. Je m'en fous. Moi, je suis un cabri mort. Honnêtement, je vous dis la vérité. Ça dit, je veux que vous soyez selfish maintenant, quoi. Utilisez-moi, profitez de moi, utilisez-moi pour changer ce pays Marc. et faites ce que vous voulez de moi. Rejetez-moi, mettez-moi en prison, faites ce que vous voulez. Marc, Mais je crois qu'on va plus utilisez-moi les pour attendre. changer. On va plus les attendre. Le train va partir là, parce que Mais hier, On va plus les attendre. j'étais perplexe. Parce que tout ce que M. Kodjo disait, c'est la lignée que M. Marc défendait. M. Kodjo a dit que, arrivé à un moment, il a su que il doit sortir, il doit prendre comment dit, son écart de l'ANC pour pouvoir bien faire la lutte. Ah, il a Maintenant, dit je ça. lui dis, mais moi, je lui disais que, moi, j'écrivais dans les commentaires. Donc, sortons des partis et faisons la lutte. Après, on peut se concentrer sur, mais il m'a recadré très sérieusement que non, que les partis font si. Mais tu viens de dire la même chose. Qu'il ne peut pas forcer les gens à sortir du parti. Mais Tu sais, je si vais te tu dire l'as quelque fait, chose. si tu Je vais vois te que dire c'est quelque chose bon. sur Kodjo. Kodjo, c'est mon frère. Vous savez pourquoi j'appelle Kodjo un soldat? Parce que c'est un fidèle. Et un fidèle, pour se détacher de ce qu'il est fidèle, il est fidèle. C'est-à-dire que nous tous, nous savons qu'il est de l'ANC. C'est un fidèle. Et c'est la même chose qu'il faisait quand il était dans l'UFC. Hein. C'est la même chose. Hein. Et s'il vient ici, là, hein, si toi tu penses que tu es farouche, c'est la même chose qu'il va faire ici. Hein. C'est comme ça, moi, il connaît Kodjo. Parce que Non, là, c'est un monsieur soldat. Marc, hier, c'était un peu. Ça dit, Il hein, défend la la légende même et ligne. moi, la légende, on a eu cette conversation. Hein, la légende me pose la question du Marc. Il y a quelque chose qui ne sonne pas bien. Je sais que Kodjo n'est pas un traître. Kodjo n'est pas celui que tu sais. Mais pourquoi il est ou bien pourquoi il fait? J'ai dit, laisse-le le temps. Laisse-le. La dernière fois, dans mon dernier live, il est la seule personne à qui j'ai envoyé un vocal. La seule personne. Je sais pourquoi. OK? Donc, moi, je connais Kodjo. Kodjo va venir. Et si Kodjo vient, toi-même là, hein, c'est-à-dire, il va devenir plus extrémiste même que toi. OK? Va dormir. Laisse Kodjo. Les autres là, tu peux les regarder, mais Kodjo va dormir. Je te dis la vérité. Va dormir seulement. Sinon, hier là, ça me faisait mal, mais quand je voyais comment Parce que il y avait pourquoi quelqu'un qui quelqu'un était peut monté. dire que moi, je sais que nous ne pouvons pas réussir cette lutte-là, et Kodjo a toujours tenu ce discours-là parmi nous. Hein. On ne peut pas être dans un parti politique pour réussir. Mais au même moment, c'est les partis politiques qui doivent faire le travail. Ça n'a pas de sens. Vous comprenez, non? Ça n'a pas de sens. Donc, c'est pas grave. On continue. Jamais, Qui l'a je fait? te donne la parole. Yeah. Omar, je vais te laisser. Allô, bon, Yeah, bonjour, grand bonne frère. journée, bonne journée à vous. Merci. Karl Fofo, raison. Yeah, bonjour, grand frère. Bonjour. Bon, les Zinga. Vas-y, vas-y. Allô, grand frère, légende. Tu me laisser. Eyambere, fifiare, etre ke mi le soare, etre ya, no swipe, no do trame, ne tra tu kompare, amene kpe gba do tramo. Nya ngba le jibere, mi ne gba le yua amere me nko alo le keleko. Aw, ne game su, ne tra tu kware, amoko le trame mi la sojo, na amoko ma to no trame kware, ono no tra godo, ekpa. No tane mi gba le wa me nko lo abe les gens, Makinda, on le forcé, yo be no train me forcé. Le temps mi me kele po kian mi anto mi le nyanu ame kele lutter lutte kebele lutter aminien ame kele jibe akpasa ancien lutte odo en 1990 mais lutte odo ame sa me le nyevo do ta no po kele tout le mene America reka ye ola no chandele me tane train va roban no ti tra godoa. OK, vane travail garé et tra garé me ko to le train mais wawe to le train mais tane train va et train va rapporter que be va rapporter ah on va accuser me tanya kenya maguna mi gbanu ya me de pe mi koko ovo mi so no ababo na me de la do train na me de ma do train pa ne nu me côté ba o me lutte comme lutte que making dalo mo le george no ame sa me no lutte etolo nya kenya nya siwa ntanya ngba Va Germain. Va Germain. C'est très important. Elle est normale. Elle est légende là ici live. Notez, elle c'est mava kpɔ légende et elle est wɔ ku parti politique de voix. Elle va gogomi na intérêt de. Nyemate gbɔ bena oh eken ne beji la kpasabi ne kpasabi non. Je dois le dénoncer rapidement. Elle a eu nous colons voilà. On parle de stratégie qu'on les années. On les gens hypocrites mais stratégie. On parle les gens hypocrites mais stratégie. Tale amonga nyabo Ojibe nchamaza kudo wa nchamaza hypocrite stratégie. Aoula loko la hypocrite mais stratégie. Les gens de life de me nyamba. Les gens de life de me nyamba. On va les gagner on game. On va on ngena more. Les gens de ngena more. Muyina life mame to mama ngena more ko gen ko ntano tepe. Nyamba do life mame ko. O gen kplo. Donc Afrique mule ya mule po côté ro bele olo hypocrite meno o gen mula o gen zirika kplo. E mu yo apeto le apeto. Oh apeto les gens de nya mu nya me life nya ko le gbon mule yina nya mu direct no o gen kplo zirika kplo nye ton kuti ehun nya me le vie. Ah OK. Ah, c'est bon. Enyo, jamais. Mi c'est toi, tiens. Mia gba hama vi ko mia gba. Mila ouais boy noir John. En fait, allez. Et nous que gomme jamais monsieur, je vais te l'expliquer. Témoignage allez. Témoignage. On m'a obligé à me là même sur le sentir on m'a obligé. Les bavano yo a mon c'est pour sa propre sécurité. Ah, yeah. Tu vois. Et à moi, et nous qu'on les béné, voilà. Nous qu'on les béné, et nous, Germain, Germain abe, amea normalement, kebe va quoi. Ndola va no wula clinique au beniko. Ndola va no wula, Amérique conseil beniko. Voilà. Ye ntone be ao. Ye enu enya all wa kumila wa. Parce que na me ale lomea, na me ale lomea, clinique à la télé amea. Ah ouais, comment me le Par exemple, amewu, c'est assez. Ne ba le lome cha famille ole fune. Amewu le tona Davido ni ema ku ghetto yo be na yo be ko be la le otu ne yo be ko cha le otu est-ce que est justice moi ce n'est pas la justice, c'est parce que Edo et Jesse Ame et pour bonne équipe nationale et Jesse Adebayo. Sinon ne amewu l'équipe la télé autour, mais on n'a pas de justice au pays. Donc on a pas leur témoignage il va les yobo de cha amo le si la hoy. Ah OK, que les gens de profit am sego me voit grave ngba no yo am wo men ko won to écrit o menu onu be nu o menu enu bu mi tamile o Mila yo won to écrit ça. Onya ne mi le yo am wo nko le fier. OK, ma ba to gron ni na mi ma ba to gron ni na nje mi asenya ndiku mi nje mi asenya le quoi ki ni mi va le dans conseil parce que gano c'est mi le pompo da ya me Amérique pe nko ke mi yo na le fier. Mot ke mi zãna ele intentionnel, ele direct. Ele intentionnel. Ça c'est un. Eye mi dzina opportunité ne míazã mot. Ça c'est un. Et eni ale kama bonjour eni ale kama et oh de connaît ma et Mathieu. Voix de deux champs endo lea le miabe lutte ya mea. Quelle qu'en soit la grandeur ou la petitesse ne mo ale exister à les gens va corriger ma de quelqu'un. On l'a te gblẽ on l'a te gblẽ fa. Ok. Et endo lea mi ɖo dénoncer. Mu le normal be amewo ba cité ba nɔ to na Togovi ɖe bena. Ne yɔ be ŋkɔ ne yakpɔ la, ye la le tu. Amewoa yi n'est pas la justice. Ela te gblɔ bena yɔ ŋkɔ nye kpɔ ma convoqué o. Na ba justifier nu ke tie o yɔ ŋkɔ nye. Mia mi se nkele ŋgɔŋgɔ. Ce privilège, mais quel n'est privilège wa? Mais quel n'est ŋusẽ wa ka ba nɔ pompo ku ɖe Togovi ɖe ŋuti nene. Be ya yi la lé amea tu. Nyakaka mi nyanyo le fie be ɖevi wa ni ema alo ke mi yɔnɛ ma ni ema ɖe alo leke Sundiata Keita mi yɔnɛ. Vidéo so ŋuti le fie, zoom le fie. Ezoom. Voilà, ça ne veut pas dire que ne ke le wo gblɔ so nene ba me ŋuti mu nyi nu ke wo agblɔa. Par exemple, fie wo ɖe keke o mi le tu. Non. Donc, la lutte que mi le wa, on fait cette lutte là pour qui? On fait cette lutte là pour qui? Mu le normal, mais ke nanse wa amewu ne baba no gblɔ bena ɖe. Ne be nyi ŋutsua ne yɔ ebe ŋkɔ yi la le tu. Depuis quand yɔ ame be ŋkɔ anyi nu vɔ̃ le dukɛ me. Constitution le dukɛ me be le bena ne yɔ ame be ŋkɔ anu vɔ̃ be nyi o. Alo péché be nyi wa la ame tu o. Vɔ amewo le prison ɖe nu ŋuti. Mi ŋgba nya ŋketɔ diffamation. Ŋkpɔ enia Mathieu Fidjen. Ne nya ko gblɔ ebe le vrai parce que wa ŋutɔ boss ba amewo nyi. Be nɔ bena woɖo Interpol be woalé wa. Ne wokpɔ Interpol be ese wa, ye ne wokpɔ Mathieu be vidéo wa. Mais tagbɔ kuna, c'est-à-dire que miabe Interpol là, c'est que womele nyuie o, justice ɖe kpekpe mele xexea me. Ye wola sɔ Mathieu be vidéo ke be wɔna sɔ yi Interpol gbɔ ne woalé tu parce que juge la décidé be woa déférer Mathieu. Parce que va kidnapper. Miabe mi ŋgba pompo ku ɖe nu ŋutia. Nous, sur quoi on lutte maintenant? Parce que ame ɖe be nyi mle miabe camp me alo mle lutter mle lutte kutɔ quoi mi mle pompo ku ɖe alo blogueur be nyia. C'est collé et Tina Beauty. Ke mo vidéo amole tɔn ma tutu vidéo wa. Mark ape level wa ekɔkɔ dzi ŋu ŋgbasɔ ɖoko sɔ ta kudo Tina o. Tati ye ŋutɔ le ahoea me. Oh. Donc am le lutter na mo kom le ahoea me o. Voa mi va le yɔ be soulèvement populaire. Unit homme le peuple la me. Tina Beauty am le peuple la me. Nous devons arriver à un moment pour comprendre que cette lutte-là, ce n'est pas pour les opposants. C'est pour le peuple togolais. Ame azunami o, mu zunami o, ame alɔnami o, mu lɔnami o. Fie mi le ya mi défendre activiste ɖe ke wu miabe opposition be viwo, miabe activiste gbogbo ɖewo. Eni ale kɔ bɔ ya ne ma, les gens, ah donc ŋkɔ na ma, Monchon. Monchon. Mia ye de Monchon. Ah, et on est activiste de l'opposition, c'est Monchon qu'on a tremblé. On tremblé. Mitati Yark. Non, c'est. Waba activiste sur les dangereux, wabe, parce que Yark, par exemple, là, et Joa, kweton wata, odo trehi, odo réputation. Voa de wabe activiste ko dona no lewa, yo kplo, nko na kwa me no kwete pea, no kase no a, no si wabe nko la on tremblé. Va coller à mi défendre. Ni activiste o ni milicien o ni. Eh, milicien, on est tombé dans activiste, mais, RPT va activiste, mais. Bon, milicien, activiste, tu prends un, tu laisses l'autre. Mais c'est merde. Donc, allez, ne mi le yo a mo quoi, mi le yo intentionnellement, hein, parce que moi, le normal, ben, le durée, mais que, ah, mais oui, il est qui? Il a joué pour l'équipe nationale. Donc, c'est quoi? So, il est qui? Mais pour bonne équipe nationale, donc c'est quoi? Ça lui donne l'opportunité maintenant d'arrêter les gens. Il est devenu Dieu, on m'a dit, mais il y a un corps la prison. Et puis, tout ni ma ku ghetto vi no yɛ nkɔ no yɛ nkɔ la prison. Ghetto vi chan wa ma ghetto vi eni ala kama mla me tu le fie mpompo kurentia. Les gens, mla me tu le fie mpompo kurentia. On a J'ai vu parlé de une cela. vidéo où un mauvais Ça fait crédibilité. Oui, on va les pompo kure ghetto vi alo ni man ti alo wa me America benye. Et pour nous pompo kure parce que encore il n'est rien. Cette lutte là, c'est pour ceux qui sont rien. Ce n'est pas pour défendre les ministres. Mijakpa, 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 miatsi Bon, enyo. Ok, les jeunes, les jeunes. Mu ɖe kuku enya ke o ɖe egɔme na ma muse gɔme muse enya ke o gblɔ sa ke o gɛn la fama muse gɔme nye se gɔme nova ke o va ɖe egɔme na le fia muse gɔme ta merci beaucoup no. Merci. Enyo, merci, Isaria. Miagba xɔmɔ mi ko. Enia, Mathieu, sois les Mathieu va bienvenus. Ele gblẽ le commentaire même laissez voir. Oh, be Benin, be inu itogo, nyakamo le gblẽ. Bene, ah, ok. Enia, en attendant, Afrique les réseaux me les Enia, Garati, vas-y, en attendant, ne be réseau, ne va. Garati, démute-toi. Est-ce que Mathieu veut venir en Les gens, toi, Mathieu, ne trop demande. Est-ce que venir en l'ordre? Enia, Garati, tiens, oh, tiens, me les nuits, wa. Mathieu, yahi ni ka tele monter à mes filles. O ka soit l'envie au sort de nous mais Connais-moi, je n'ai rien fait. Junior, allez-y. Mathieu, Afrique, les assez réseaux, là, si, oh. Ah, ok, Mathieu, vas-y. Dzi le dza le mía gbɔ le fi je pense là. Ouais, ŋdo gbe na mi vovo le mi fɔ nam ɖo. Enfin, le comment va après c'est vacances? grave. Ah, C'est Mathieu, grave. Ŋtsã va ɖo live ame le mɔ dzi. Si ɖe ke ŋgblẽ va yi nyi sɔsã. Enyanya mu nyi buzz be nya yɔ. Parce que wonya be nya ŋgblẽ ne depuis be On est sûr, ah. je ne me mêle pas de la Qui a politique. crédibilité, ben, Voa egbea ŋkpɔ be politique ŋutɔ sɔ ɖokui va di ge le ŋutinye. Parce que nya nye Mathieu. nu dona nu politique be nya me. Oui. Enia, on est sûr, ben, buzz, parce que fia, mi blogueur, Oh, et kafla, crédibilité, ben, kafla, kafla, fofo. Fofo, nye ŋutɔ ma fɔn kpɔ ma va ɖadze be procureur si le Benin, aɖadze ɖe yak si le Lomé, gbogbo ale ma. Ah, Nu gbegblẽ be nya yɔ, mi gbogbo ale ma. mi wɔ grave wo leke Awo, enia be fofo buzz. nye, fofo nye. Awo, non, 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 ce n'est pas du tout du buzz. No lɔ̃a ma va inbox, ma ɖe billet d'avion, nuwo kekeŋ, ma sɔ nuwo keke sɔ ɖo ɖɔ. Wolém le aéroport Interpol ye lém kɔkɔm sɔ dzo. De 23 heures, mu nɔ anyi le funu kakaka va le ƒo du 2 23 heures au 3 à 17 heures ye wova libéré m. Meniswa. Ke mu yi Lomé nyisɔa ke gbɔn la libéré ma, nyɔnu ɖe elena enyi béninoise. Voa, normalement, n'Interpol le wɔ, ɔɖo kplɔ yi juge bɔ zedeke. Non, Voilà, ye me le gblɔ. Normalement, ko lé 23 heures wa, les procédures amea, sɔdza le to nam be à 8h30 woɖo la kplɔm sɔ yi procureur gbɔ. Enu me nyi wowɔ kpo wodza lém kpo sɔ dzo le yibɔ me Wodza ke kidnappé o. wodza kidnappé m parce que ke enya va kpã procureur général la ŋutɔ tsã ke le ke kpatse le Benin ebe ye mu nya ŋutɔ tsã be wole le ame be ye mu nya nyawa be ɖe kpekpe o. Procureur général be ye mu nya nyawa ɖe kpekpe be comment se fait-il be enu dzɔ kaka wova le ame ke ye mu nya o ma ko Benetɔ trɔ sɔ enya sɔ ɖo ɖa Togo bena ɖe ame ke mi be nyi ele recherché par l'état togolais be nye enye mu nyi ennemi na Togoa be wosɔ preuve ɖo ɖa yewoa Togotɔwo ŋgba ɖo eŋuti o. Ke mi yi procureur be xɔ me le Kutɔnu mi ɖo justice mi yi procureur be xɔ mea, la première chose que to le procureur be nu me nyi be comment ça se fait be monsieur vous un grand homme comme ça vous vous disputez avec le fils du général Yak. Ye me sɔ coach Nando be non sɔ kpe. Ye me bia bena ɖe ce Nando n'a jamais été le fils du général Yak. Je ne connais ni le général Yak, ni la dame, ni Dave. Nye mu le ɖe adze na wo. Enu me nyi ŋutɔ kpo ye wo Bon, di la ke lé ŋku la ma bien le calo. Ma bien le calo. Question que je la poser. Nke ni nke le kpacham. Depuis que j'ai vu ta sortie est celle-ci. Pourquoi ils ne t'ont pas arrêté quand tu étais au Togo et ils veulent utiliser l'Interpol pour t'arrêter? Parce que déjà, Parce que ils n'ont pas de dossier. Actuellement, ils n'ont pas de dossier. Sur Tagbɔkunɔ, parce que nya nvana lomi va nɔ clé va wo o se gɔmɛ o mu ka ɖe dzi be mate va lomo déjà o ŋutɔ keke wonɔ surpris be o la te kpɔm le lome déjà un il s'attendait pas à me voir, il ne s'attend ele si ɖe ke ekpɔvi la va ɖo dzata va xɔme ke dzata dza nɔ te kpɔ be dza ekpɔvi la te ekpɔvi la te va o ye womu nya fi ke tutum le lome o wodzim le lome ŋutɔe ke n va yi foire moi, je n'ai pas duré à la foire. Nya mu wɔna nu nyo kpo basta kpa mu nya be weekend ye mu nya nyuie be e foire dimanche ye alo samedi soir ye tema esando nya va yi foire mu nya be zã mea wo mu da te va lé nya le fun kaka ame ya la va yɔ ame ya woakpata wodzo ya zã ɖuƒe kudo be botowoe wo mu da te va lé mɔ. Bon, dossier Mathieu, Mathieu, enu kpo me nyi wodzi la wɔ kɔa la gblẽ dome na me. Mabien Carlos, Zenegouan ou va appeler live nyemea. Et chaque fois, tu as dit que tu ne fais pas la politique. Ne do ke lewa, miawe ya no fie la dapa ko la tati, e me suivre la tati, parce que le ke mi la wedoa. Eh, mi ya, wo, mi la o tu karaka ko la tati. Alors peut-être ma tati. Et là que Georgina mi avun no ke lewa ne mi wa tati. No le mais justement c'est normal ba mo la gblẽ bo wo le tasi ame wa ne mu di ke le wa ŋuti yo le ma ne egbe alo kemi procureur gbɔ sɔ preuve va be wo be Mathieu wɔ nu ya ɖeke na Togo. Awo mi gba ikote o, awo mi gba ikote o. Le ko ja ke le o, ne do ke le wa, est-ce la Georgina mi a défendre? Ah, mais ke ma Georgina la gbe me no le ya bo ma défendre. Est-ce quoi politique ya? Ah, et on pas ni politique o, mais ça c'est un abus de pouvoir. Awo miawo ke le défendre mi la politique alo mi la politique o. Oh bon, mieux ya ne wa gblɔ vous êtes des politiciens de base. Voilà, ça arrive des fois que vous Voilà, vous mêlez le de fait tout. que wale o injustement re, politique be nyalo politique yo. E ma te gblɔ be politique ye. D'une part, O oui, ko be na no le diaspora mais ntɔ tsanom la politique a politique la o. Politique là va wɔ. Et là, je suis une preuve vivant. Mais nye mu wɔ na politique o, on va dire la so politique so lim. Donc are, elle est normale bena coach Nando qui n'est personne. Mun yende ke pe le yovode. Ndo influence de pe le yovode. E chan eni ale kama e eni abuba vire be nyi no na basement e chala si be caméra. Hein? Elle est normale be nene ba be ba do influence kaka baba no zan mio ya mio be ga. Togo vio be ga kudo Interpol. Enya Ne va so mu no le tibe ala normal. me. Elle est Mu normale. le Même normal. le Mu le normal normal. ware. Mu Nous le ko normal. be nous ke ti ko be le normal. Nous ke na ye nous be nene be nous le normal kaka. Régime aïe, Si régime toi aïe, est politique, le Amérique, pays. C'est parce c'est la qu'il y a une politique. mauvaise gouvernance. Voilà. So donc are Il y ni avait mi de une bonne pompo kudo gouvernance. politique Mais ntia. s'il y avait une bonne gouvernance à Kenya, en tout cas, les têtes devront tomber. Au matin, on nous a le Exactement. Ok. Et nous, quand presse au On a la be gbogbo au oui, bien sûr. Voilà. Donc anu ke mi biona so mi agbo ya be mi amoko le influent. Eye mi le influencer de di gbogbo do wa. Mim le jibe mi abazun foro. Munyi mi abe doyo. Mim le jibe mi abazun ministre mi abe doyo. Wa nu ke mi le bio so mi antia. Okwa si ape incident wa. Nya par exemple are ma ma gbon no egbe ke ma gbon are no egbe ke o munya wa. Note ma gbon are no egbe ko jesi wa. Wa egbe nya le capable ma te zu ministre parce que egbe a nkɔ be ministre o va di gele ntini. Donc am le défensif ni ma te wonde pepe ku ministre pepe le Togo parce que nous ko woro da gbonye evim. Na do Eh, na do ma ma gbon are no egbe ke ma gbon are no egbe ke nye gblon na opo wa. O donc ke nyi so de o do problème kudo sénégalais de ye on va Amérique live va le fanvia. Tu te Ouais, rappelles? donc oui, mi le pour lève de mais oui. Yoza Ghana bien sebena de mu le nugo do alo nyem yo bien question ko de tio. Parce que mi oya mim le wedo intérêt dio. Mi le démontrer l'Amérique que na Amérique que ba gbea et kami le Togo. Bioza Gacé, il va te dire discussion que je l'ai appelé le même jour. Mu yo souvent bien question. Mtro yi bene tro bio question le live ame. E tro bio question. E ba tro va ngba yo ke mene tro bio question. Ngba tro va parce que Ah, va mble na mbe na okui mi on wa m'a mi. gblẽ o enye le gblẽ ne mate gblẽ na o nye ku zaga mate do conversation baba gblẽ na o listen. Parce que tu es un Togolais à l'étranger et si, que ce soit au Diago, alors au Diago de justice française dit, ouais, miabe devoir en tant que diaspora et il bien défendre. Bah, normalement, miabe devoir, c'est le devoir de l'État togolais. Bien sûr. Parce que on investit dans les Togo, on participer Beaucoup même. dans Togo. Beaucoup Donc, même. nke mi le bioso mia mo o Raoul et Akla me hame hamo mi le bio mi be mia vare ne mia va anɔ zun gouvernement. Mia domitɔ kuma te gblɔ me nu ke le dzɔ le Togoa, c'est une bonne chose. Kole Akla, moi j'ai dénoncé Adebayo. Parce que mu le normal be ame ɖe ba si te kpa ba yi procureur gbɔ procureur va la me mu le miabe constitution me mu le normal le procureur ŋdo ŋusẽ o. Voa amewo le zã procureur à cause de leur connaissance et de leur argent. Voilà. Nye me le gbɔn be Akla wɔ nu nyuie ɖe alo Akla mɔ nu baɖa o. Mais ce que nous voulons de vous, c'est d'éduquer la population sur les droits que nous avons. Ne mi mi do wa mi nane mi asɔe ɖo ɖa mi document officiel. Ne mi a éduquer amewo ne woanya leke woanɔ zɔn ɖoa. Éduquer les gens sur l'hôpital de Lomé. Ko yi Lomé ne wo ke wo AVC ɖe obi obuta me. Ɔkan yi gbɔ la ke gã ne wo ke wo AVC. Oh, awa AVC Lomé anɔ agbea ŋkunɔwoe. Ah. Bon, on me dit bena no yi Lomé no le doa traitement ko dona le France ado même traitement le fima. Parce que no yi Ah, Benin bien wo sûr. AVC o la tiagbe. La Ok, preuve aussi te qu'on so hun le yi dapa wa, ko so hun le yi dapa wa parce que nye mo bato nya lo. Etienne le. Ah non, ni mo bato. Afiato nyo. Moi, je suis du sud. Ah ok, d'accord. Ne se be to bena ko vom nya bo yi no me alo. Oui, O mais le non, no mais me va oui, bien faire. sûr. Ko so hun Ouais. le yi fa no accident re e o le suivre ambulance de la ke te va de wa. Fi ambulance adapte. Oh. Wa risque wa re o kwa we risque wa politique e camp politique alo camp politique. Ah ouais, ça c'est de la mauvaise gouvernance. Bonjour. Ça va, Yvo? Ah. Donc, ah, et nous, que pas mis les biens, quoi. On ne vous demande pas grand. On vous demande seulement de sensibiliser ceux qui vous suivent sur la politique au lieu de Amro, les Miamo, Vana, pour dire que tout va bien au Togo. Ça, et nous, c'est avoir le sang sur la main, mais au tourne mauvais, tout va bien au Togo, sachant que les gens meurent chaque fois. Quand tu dis que tout va bien, au lieu que Togo, Togolais va se révolter, non, à tout hôpital, non, ou à tout monde, ou à toute université. Parce qu'il y a des assassinats intellectuels. Il y a l'éducation, ça ne vaut rien. On le peut. Donc, à nous, quand même, les biens sont mis à bon, quoi. Même les biens, même, c'est-à-dire, à ou politique, ou doit qu'on pour les politiques, c'est deux choses différentes. C'est deux choses différentes, bien sûr. Ko le fun kenyi ko mi le pompo finya, mi le pompo pour les politiques, ntiye. Gouvernement togolais est affecté au les France. Ne o wonde les France o la déporté wa gouvernement togolais la te gbere mdiaho. O ma te déporté. Ne ke ne o le wa gouvernement togolais me dit ba en prison le France là et la fight bon déporté ou be aba en prison le Togo. O la va là 1 an 2 ans là tati. C'est la politique. Elle est affectée l'Afrique populaire. Donc c'est ça. Et nyamale o dare bon. Merci be o va to mia mais il faut vraiment mi hunkuna mo quoi parce que vous êtes tellement influent. Mais à moitié, nyabe on les Facebook dit ça nyam do ntina wa c'est la raison parce que nya et si le ngulana Marie la Rosa nya ne mia dometore wo nu nyere de moi je vais venir nyam fon affaire ko je vais venir vous féliciter que Marie la Rose pompo kude Togo eni à États-Unis be de eni à immigration je suis allé la féliciter même jour, au même moment mtu ne zedika kwa be mio ya mi do micro mio mi hia mi va fia no mi be demandé mi Côte d'Ivoire c'est leur travail. Mi Cameroun c'est leur travail. Sénégal, Burkina Faso, c'est leur travail. Mi be doy quoi. Pionnier au mini au Sénégal là. Ah ouais. Okay. Ne au Sénégal là quoi et le kanama et influenceur au ben le moji DJ au statut parce qu'ils ont été à un point. Sinon, ne mi be mi blon changement ya va Bah, où serez-vous? Ne changement avant. Puis il y a aussi live de waouh, et Marc B, le train de la liberté à moi, je vous félicite. Il me quand dit ça, non, non, non. C'est maintenant qu'on a besoin de vous. Le changement va venir. Ce serait plus difficile sans vous, mais avec vous, ce serait plus facile pour qu'on ait un changement. Il faut ce changement-là. O Togovia, o mate nɔ vɔn be ya ƒo ku ɖe un élu politique ŋuti parce que Mle ne wova yi lome wola lé o. Mle possible o ɖe. Eh? Wo ŋutɔ dzua ne wo ŋɖe mle nyɔ wa ne wo ŋgblẽ wa ɖeke o la nya be nua mle nyɔ. Eya ne wo gblɔ kpɔ la bo lé o. Eh, ne emɔ gbã wo gblɔ be wo be emɔ gbã wo la be ce matin ministre dɔme bo lé lé o. Ne wo be kɔƒe ɖe me sim le o va gblɔ be o monsieur le ministre kɔƒe ya me adɔ le wo amewo la bo lé o. Mathieu. Enia ehɔ enia Mathieu. Ehɔlɔ Aristoa. Ehɔlɔ Aristoa efɔna gasiagame ela nɔ gblɔ bena míawo ya mi le gblẽ kutɔwo ela nɔ zu mi kutɔ. Mais amewo ko dzɔna ga ne kaka be sɔ tu ahoe ke be le be sɔ ƒle koklo le nyi be le ɖu nu le funua. C'est des gens qui continuent pas soulever. Monsieur Marc, Une seconde, une seconde, une seconde, une seconde. D'accord. Mathieu, reste nkele mɔ gɔme. Oui, Mais merci. mi va fie va zuna akla o mi va biona akla be nane va zu gouvernement o. Non, pas du tout. Bon, au moins, on l'a non honnête là, ko va lome, nous ko le quoi changement ale ki la te va la te va. On l'a te félicité nous de carré que au quoi be le nyon. Voa nye kpɔkpɔ akla be sɔ ŋɖe sɔ fiɔ le lome au hôpital ya ça va. Marc kudo la légende kudo Zaga o ƒona ƒo ku ɖe mɔntia e mɔ ya nyɔ. Ambulance ya eva na mi. Ŋsɔ nua ɖeke sɔ fiɔ kpɔ. Ŋko mi le biɔ mi kpata ko me. Voa egbea nɔna ahoa me la nɔ live a le États-Unis le fia wodzɔ des millions nene ba sɔ tso ahoe. Qui veut gbɔ be dza tso ahoea, c'est des millions qu'on lui a cotisé ici. Tu es au courant de cela. Donc Bien sûr. ahoa Togolais pour les États-Unis, hein, ils ont le droit de parler de Akla et il a le devoir de défendre à mon les États-Unis les filles au Périnti be twa Akla mo odor que le débattre va so galo et ga ba so twa C'est ici aux États-Unis, on lui a cotisé beaucoup d'argent. Il a fait au programme, il dit là twa yo so gane be so twa Et gbe le me le dunu nyere. Nkpɔ be ele normal be ba te défendre ne ba mo. Nya asɛm ke dze mianɔ kan le nugodo wa quoi. Parce que nya ye ma te disrespect mia dometɔ ɖe kpɔkpɔ lo. O kpɔ manquer respect na mia dometɔ ɖe quoi. Ah non, bon, moi perso, non, tu m'as jamais manqué O de kpɔ depuis respect. Que Oje Simso je suis Togo alo coach Mark le Bien kaka sûr, ouais, Facebook dzi. ouais. Ye o ŋlɔ Ouais, nam. sur Facebook, Wa Togo, o ouais. kpɔ ma embêter ame ɖe quoi. Alo o kpɔ ame ɖe embêter Non. le en ligne. Ne nye ma sɔ ɖokui sɔ va wɔ politique pe nu ya. Ke ŋgbɔ ye ɖevi ɖewo tsɔ va le vidéo ku ɖe ŋutia, tu me connais très bien. Oh, O nya il y a calibre ke la TikTok, si les toi, États-Unis. il va le pas, le politique venu, sinon après, je t'ai connu Eh, sur. sinon Oje Simo o nya calibre ke la si Oui, le Facebook. oui, 1 an, 2 ans, 3 ans, mais depuis le temps de Donc, Landry, là, oui. il est très important maintenant. Et justement, Martin Bobe, Landry a enyi America qui est manqué respect na les TikTok dit eva et mtone beno benye le jila quoi. Parce que commentaire au coup d'un pot que beaucoup de mianti les afibwa. Sinon, Landry a moi j'ai de respect pour lui hein. Parce que mais non bien la tu na oui. Et rythme le Facebook et au vocal on a kutom Mais donc, nya, Facebook, ben, nya, ça fait, en c'est 2020, alors 2019, 22, oui. Yeah. Bon, donc, à Miao, au Landry, Akla, La Rose, et Mia, Mia, peut-être que le Facebook, dia, vous avez un devoir. Il y a un devoir là, il est simple. Togolais ko encore na mia. Même to ça ne on encore na mia ari. Ne ma o so so dare tori diare, o la ni kalingbe quoi. E mwari, Amérique matin relation, na clean na mu. Ah si, Togolais ont encore mis. Les Togolais ont fait non, non, on va Voilà, pas non dire ba le encore na contraire. mia. Ne Ivoirien o ba encore na chan. Nya Togolais mo encore na mo. C'est les États-Unis qui ont fait mon nom. Mais je me suis trouvé responsable be nɔvena mía nɔviwo ko le to gɔmea mana wa lɔ ne ma dɔn va mawu ma te sɔ sɔ da ɖe to ɖe dzi en tant que kalingbe alo zosisi ɖe ye o ma te klẽ na amewo ye quoi miawo keke li mi nyi mi doit nɔ klẽ na amewo. Prenez cette responsabilité pour parler aux gens et parler de ce qui ne va pas. Nke mi le biɔ kpata ko hã parce que ko yi Benin ɖe ko va kpɔ Benin ɖe awo Mathieu ko va ko fla den azerika ko ɖo Benin ɖe. Pare, Benin, egbe Benin le si Paris nene. Nye ma ble o nya ndo Benin. Madzro bena akplɔ aputu sɔva lome ne ba bena Ntono wow bere. Le Togo. Mu yi Benin re, mu yi Benin, e Benin mu le mu de photo sɔrɔ la tɔgbe bi pese me kpɔ kaka bi funa nyɔntɔ me va. Mu yi Benin nkpɔ statue de l'Amazon no kpɔ Benin, o la te nɔ Benin be présidence be ŋgbe dome o la gare hun la de photo ke sɔdza ɖe kpem da bi ɔ birika o. Ame o ɖe la te kpem da va kuhu to nya. Présidence le Togoa. O la ku hun to présidence be ŋgbe dome o wɔ jardin gã ɖe jardin Mathieu Kérékou o la nɔ funu la ɖu agbe la wɔ ne kpekpe ame ɖe Jardin kpekpem da ŋkɔkɛ gblɔ o la jardin de ŋkɔkɛ. photo Mathieu Kérékou. Ose Jésus Christ be enia be Jésus Christ Sylvanus Olympio be ŋkɔ kpɔ le enia monument ɖe dzi le Togoa. À part CHU Sylvanus ke wo baba de be CHU de Lomé alo le côté yɔnɛ ose kpɔa. Donc enuwo aɖe Mathieu. Benin no ɖo Benin fia emɔ le aƒutawo wɔ esi yovode gba nyɔwu yovode be aƒuta wodo aŋɔmɔ le do aŋɔmɔ to aƒuta tout est bien cadré c'est yovode nene quoi. Les maisons ont été cassées, les gens ont été relogés. Mais Cotonou, yo, yo, yo. En 5 ans, Bénin, nous fini travaux en 5 ans maintenant, Bénin serait très très loin. Et puis Côte d'Ivoire, Voilà. Donc, Mathieu, tu as une responsabilité. Nous, on veut voir tes fruits. Midzi la kpɔ amango le atia dzi. Odo calibre. Tu sais, ne laisse pas quelqu'un te dire que tu n'es pas important. Ne le pompo no kudo voix ya, kudo respect ya, c'est parce que tu es très important. Ole se me na Togo viwo. Je ne te demande pas bena a stopper ape paga yo kono. Ochan code ne. Je ne te demande pas be ngbaba no clash na mo. Je ne te demande bena ngbaba no blon kotoku vo be nya. Non c'est nya kene bono nyoro. Mais il y a une certaine responsabilité. No we aka we voix. Hein? Nende mu le nyoa. Il faut dire ça. Et le Togo, la population te sera reconnaissant. C'est très important. C'est très, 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 très important. Et plus encore, Mathieu, je suis fier de toi. Merci. Je suis fier de toi parce que plusieurs fois, tu as tenu des positions controversées. Et tu as été honnête en disant que ya yemu politico. Tu es resté sur ce flanc-là jusqu'à ce que la politique te fasse. Les politiques ou Fifi. Ouais. Voilà, c'est le Togo qui va être reconnaissant. Moi, là, les gens, tu sais là où j'ai donné du respect à Mathieu, parce que honnêtement, Mathieu n'est pas pour t'insulter. Hein. Ok, je ne calculais pas Mathieu. Mais c'est le fait de le voir apparaître dans nos lives chaque fois. C'est ça qui m'a fait comprendre que le gars là, il suit quelque chose avec nous. Et j'ai commencé par lui donner cette importance-là. Ça, c'est à respecter. Il n'est jamais venu nous critiquer. Tu n'es pas obligé de, tu n'es pas obligé d'être d'accord avec nous. Et oh, tu n'es pas obligé de faire la politique. Mais Afrique nous a un peu gêné les ne ne ba mo va alo wanto si yobe live yo trop les attaquer. Ne soit par exemple le cas de Jamie. N'y pas Jamie si t'es attaqué mi pas. Bon, du moins c'est je ne le sais pas. À moins que la légende pas pas n'y pas. Si, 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 si. Eh bien, il y a carte d'identité, néanmoins, plutôt. Et elle m'a traité même. Eh, eh, moi, il y avait live, mais, eh, game les live, mais. Ah, ok, d'accord. Ok. Ah, donc, à Kenyan. Sinon, et nous, qui respecte, ne, on va, ne, bon, je ne sais pas. Moi, il y a, par exemple, là, ne, on ou quoi, je ne suis pas, eh, Amérique, mano forcé à mobena, on est wonde qui la te so dare, et le konama, et la mettre vie en danger. On laisse un Mathieu. Mais au moins, ce que tu ne dois pas faire, c'est de venir mettre les bâtons dans les roues de ton frère. Ne combat pas, laisse-moi faire ce que je fais. Voilà. Eh bien, John, Junior, on peut poser question à Mathieu. Et je pense qu'il est la seule personne d'un. Parce que question sans les émissions. Monsieur Marc, il y a quelque chose bien. Il y a quelque chose bien ok bien les ni à pour intervention be ke be ibene le ke be ko Cotonou ma ke gba be do tino donc et voilà quoi. Et monsieur Mathieu, bonsoir. Bonsoir. Il y a Junior Yonam et je dis souvent et puis moi sans te mentir nous j'en ai Seulement ne mle kpɔ mia wawo mu wɔ ŋkpɔ kpɔ nye ŋkpɔ mia to vɔ ŋkpɔ Raoul ŋkpɔ Jamie ŋkpɔ et comment l'appelle-t-on et l'autre là et que monsieur Marc le gblɔ so axɔ dzo gɛrɛ wo so axɔ de ma. Akla. Et Aristo ŋkpɔ Aristo et Pumpu kaka gblɔ be amewo ŋgba to ne woava wɔ marche ne woƒo amewo ne wo be woa pratique ne veve ke amewo le se ɖe wo kudo dza se ma kudo nuwo mais toi particulièrement je t'ai jamais vu faire un live ou bien une vidéo pour contester ce que la population, je dirais bien la population togolaise, c'est pas Monsieur Marc ni Monsieur la légende qui. qui ont l'intention de faire ce truc, mais plutôt la population togolaise, je vais dire. Parce que, mais ouais, on ni quoi. Moi, j'ai aimé ça. Seulement, nous qui m'attendons, babare no kumatedo parce que nyam suivre mi be live rek mi kudo Raoul Leblanc Milo e be to no be mu be ke non on va défendre madame, comment on l'appelle-t-on? Madame Patou. Jour qu'ils ont la monté le live améré. Madame Patou, est Amérique, Amérique, mais Amérique, mu va non. défendre oui ti abe yola cité be yola kura do donc à autrement oui autrement monté be ne ne il est capable il y avait convocation le justice le Bénin et ministre que wɔ lettre. J'étais là dans le live avant que tu as fait ça le jour-là. Mais je tiens à te féliciter pour cette confiance-là que tu as en toi-même. Honnêteté, Merci honnêteté. beaucoup. Oui, C'est une oui. honnêteté. Il est honnête. Donc, Et c'est rare. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour ce que tu es en train de faire. Merci. Monsieur Marc Ponpo Soubon, mi ma gbaba na tautologie les filles. Donc, o gbolo sabu no be ma o no be ma politique o alo alo politique là-bas o ayi o ka ni exemple papa que mi a tin fi. Donc personne mi a me pe mi date to no fifi be Mathieu no va do asila even ato ministre alo ato gouvernement zo non. Wunto ne le be nyo le mouroa, c'est ton choix et va Non, faire ce que ton cœur te dit. Merci beaucoup. S'il dit ce qui ne va pas au pays, et merci Junior, j'ai été descendu, il y a été par vous. Et s'il dit ce qui ne va pas au pays, D'accord. C'est ton droit le plus absolu. Qui même il est bio patako, hein. Voilà, Bien qui sûr. bio à trois si live, c'est surtout à là. Ne ba non blobena, y a les doigts bénéfier, l'omignon, couteau, mais c'est les gens qui ont fait ta vie. Elle a été si caméra solo. Et ce qu'il va faire, je sais très bien, je le connais très bien. Là, ben, yento e odo, yento oleke ye dugale, be sûr. Mais il sait très bien que, amo le fi, nya amo le modo, kudo le fi États-Unis, qui be va au poulet d'assi, au jogane nyere. Parce que, mais, nyamate moi parce que jogane a mérité, o. Parce que ne mu wodo dare wa. Ma me semble Mario. que là va tout et ni États-Unis pour la jogana ore. Allons d'ailleurs. Donc, il a travaillé, mais il n'a qu'à reconnaître que Amero Tchanko supporter. Il faut reconnaître qu'il y a beaucoup d'entre eux qui traversent une période on ne peut plus difficile. Ils sont en train de souffrir. Amo le ledo, amo le ku, amo mte le jivio. Eh, wa kula meso ibo yo césarienne kwa so kona de dia. Nyono chan quoi. Alors, Il le film, c'est une réalité. Et voilà, il est Le 21e siècle, là. Mathieu, Ayi, c'est oh, Mathieu. Kakaraka toale. Kakaraka toale, hein. Ame wɔ scanner le Lomé. Obe, o wɔ diagnostic. Obe kakaraka do tago me nɛ. To ŋɔti me do tago me nɛ. O wɔ diagnostic nde kpekpe o to ne be o edza ku. Yo ma te opérer le Lomé. Le dziga. Hein, le ba yi yovo de wɛwɛ nɛ. Le kadza sɛ be xɔmenuwo keke sɛ be anyigbɔ sa be nde kpekpe. Va yovo de fie. Yovo wɔ scanner a. Obe, oh, kakaraka m le tago me na o le. Machine keme o yive wɔ scanner alea ye me kakaraka kele. Bon, et moi, tu Mais que c'est c'est quelque grave. chose. Et nia, et le krema, o diagnostiqué Amerina sida. Kaka famille hata kaka. Kaka muso aku ke mbo banya mi sida le. Et holo nyento le fie. Mi dunu, mi dunanu, mi pona bol. Et ilome. Million le gomene, e koko no viara lome. Dada le kuhun, le dada be hume. O le di sa le di oxygène. No via ku. Ameke, amere, holo le di donam le fie chugba ke mo na service le golf et club mais. Et c'est servant. Le kadi le funare. Eh, mais on a dans le fond, et on a droit quand on est 3 mois de vacances. Et les quatre, on a 3 mois de vacances, les fonds. Milliardaire au club, et le troisième meilleur golf club les États-Unis. Et toi, oh, pour la politique, ouais, Marc, oh, on a la politique, oh. Eh, toi, oh, d'aller écouter, et viens pas les filles. Et il l'homme. On y a un kewia. Atike, et inhaler, puff, puff, et ben, dit, bobo, tipone. Ezana asthma batike, mun le, nte kwa le pharmacie. Non, les diaspora, tu n'es Melo. pas épargné. Si tu es à la diaspora, tu n'es pas épargné. Si on ne change pas la politique du Togo, la trajectoire du Togo, hein, Fiemi Léa, Edua mu le yi ŋkɔ ame sia ame kpata nya ame sia ame keke nya bena même amewo le gouvernement wonya be le pays ne va pas bien. Voa wogblɔ kpɔ li o. Wogblɔ kpɔ li o. Ame sia ame keke nye. Mais sɔ jɔ ŋutɔ tant que le mi mu gblɔ le fie kpɔ bena be Togo mi gblɔ bena. Le pays ne va pas bien. Mathieu, nya ke ti lo gblɔ wo le le wa. O nya ke ti il faut comprendre pourquoi lo gblɔ wo le le o. Enu ke gɔme ame sugbɔ m se ne o. Wove le do ga. Wove le do ga ɖo nyata. Wole se gɔme. Be yewo le dza wɔ nuwo vɔ wom le wɔe o. Lo va le gblẽ en public a. Ele si wole sa wo ene. Wole se gɔme. Ele si mi le sa wo ene. Ena wo ɖe ame ɖe gblẽ kpɔa wola lé tu le wa to na ame kpɔtɔewo be lo bɔ nu. Regarde, Et c'est ça qu'on elle ne est veut normale pas. bena c'est et France ko le are Mathieu. Ville de kpe ke de ressources. Monaco ke le fun fifi dze. Eɖo port are. Leke Monaco le ɖo. Le si o me edukɔ na be prince wo be du. Ekpɔ mía be port la. Mi gblɔ le fie be Togo ɖo enia pétrole. Wotrɔ nyi be Togo ŋu ɖo pétrole, mu exploiter na pétrole o. Gabon to be nɔ bena Togo nye premier fournisseur na pétrole nɔ kaka le da akpe na wo. Mi gblɔ le fie be diamant le Togo si, wobe Togo mu sana diamant. Rapport to diamant ke wosana. Wole kpɔea? Míabe phosphate. C'est bien. Donc, nu ke mi le gblɔ ɖe, Mathieu, mi le dzi la changer doa bena ɖe. Owó ŋutɔ tsã, woɖo qualité ɖe. Oya wole entertainment me, right? Leke aƒutsu va wɔna ga, dziha, va wɔ millions le enia Côte d'Ivoire la te va wɔe le Togoa. Mle possible o. Mais possible, va ela dzro otsã Togo va ƒutsu wonye. Vrai ou faux? Edzro ela dzro ŋu be ela dzro mu tsã Oh, edzro non, mu non, tsã mais be ma c'est-à-dire, wɔe. c'est-à-dire, ni C'est tout à fait normal. miagblẽ fla, ni mi ŋgba Et en kɔkɔ plus, yi dzi oa, Togo va ƒutsu wonye alo. Mathieu a du talent. Bien sûr. Oh, mu dzi be ŋutɔ ne ɖo ŋuti nam. Eh, Mathieu, tu es un Bien aƒutsu sûr, du bien Togo. sûr. Ok? Bien sûr. Donc, ne aƒutsu gogo, alo ogogo aƒutsu ye mi nyi xɔlɔ̃ aka mi le proche ne, c'est parce qu'il a vu une qualité chez toi. À moi, oui, bien sûr. Eye o le capable, ne de Togo ke troa, o la te kplɔ aƒutsu va la va wɔ nu ɖe le Togo kudoe. Et il va Beaucoup de venir. choses même. Beaucoup de choses même. Togo le ko le fɔlɔ la bénéficier. Mathieu, mɖe kuku na wa ɖe. Je ne te demande pas de faire la politique, mais de parler politique. De parler de ce qui ne va pas. Nya ŋgba va zɔn ame ɖe kpekpe o, non. Parce que mu dzi bena o tsã yi lome ave se vivi atrɔ gbɔa, parce que nya gɔɖuɖu dzɔ anyi nɔ. Donc am dzi be a ŋdzi bena o tsã anɔ défendre aƒe fan nɔ vɔ agba nɔ ɖo agɔ. Ouais. Parce que mais, donc allez parle de ce qui ne va pas au Togo. Et ne Y a tɔwo pas de si te souci. wo le gblɔ nua ɖe, do courage ke Zaga dona. Parce que on a l'histoire va reconnaître Zaga comme un monument. Hein. Zaga sera une légende dans l'histoire du Togo. Parce que nous que Zaga le wa, munya mesia me raté wa. Il a sacrifié tout, hein. Il a tout abandonné. Il s'en bat les couilles. Zaga ne lèche les culs de personne. Mais c'est bien. Et la lutte qu'il est en train de faire, tandis que non, ben, on l'a pas Zaga be monument, alors il y a encore les mots de les Togo puis. Mais Togo Inch'Allah. changé. Payer Adebayo là disappear. Moi, je n'ai rien contre Adebayo. Moi, j'étais la première personne à défendre Adebayo qui y ait problème avec famille. Parce que moi aussi, j'ai traversé la même chose. Ouais, Et je me rappelle. Oui. Et n'y va nglon Adebayo be Instagram comme il y a moi attaqué pour le défendre et expliquer ce qu'il traverse, que j'ai traversé aussi. Pour ami responsabilité, de ne sommes de la filière. Et quoi? Nyangba do espoir be jour de la nanya Adebayo la mano pompo ku de to problème onti. Parce que fie commune yo pompo ku de timati. Pour la démentir alors nkenti be pompo alo fitri ya ho. Je ne me rappelle pas. Et tu as vu le buzz que ça a fait. Si commune be pompo ku de fédération ti mi comme kebewa. Et moi, j'ai espoir qu'un jour, il va commencer. Parce que moi, je continue par voir Adebayo comme espoir dans le Togo. Mais, et les politiques, les mecs, et les confus. Alors, ne be dia foya leke on a créé problème donc elle est obligée là le droit. Voilà, c'est à lui de décider. Je ne peux pas lui demander de décider, comme à toi de décider. Merci beaucoup. Eh bien, et la Cachemire, une seconde, la Cachemire qui bon, il y en a déjà qui posé question, non, parce que les bio a monté pour le fond entier. Cachemire, Ok, ma, il y a une mais question une pour question. lui. Même une question pour Matati. Et après, ok. Force et courage à vous tous. Surtout monsieur Merci. la légende et puis Marc. Et nous avons nya sugbɔ la gbɔ parce que nous ko kpata o gblɔa et dzɔdzi nam. Ele kpe be ɖo la yi wa. Et mi ka ɖo dzi be o baptisé miabe frère Mathieu. Ne ɖo conscience nyawoa nu ko gblɔa ela sɔ do dɔwɔwɔ me. Ela nyo nɛ tsã. Le fait n'est plus d'avoir beaucoup d'argent dans son compte. Et puis c'est que quoi là, et voilà la réalité passer à côté. Nous sens nous qui Merci beaucoup. Nous gbogbo qui Et puis, ni a maté certifié côté moi, et mian. Na me de tourne ve égal ici. Ye nɔvia togolais ɖewo ŋu le dzia kui ebe le se vivia, c'est un menteur. Evivi na wo no la te dɔn nɔviwo ɖeka ve ɖe va dzia ne nya se vivia. Sinon, tu seras seul en haut là-bas. C'est ça. Je sais de quoi je parle. Merci. Donc, et gaillard, c'est rien, quoi. Yayra Benilo, ça enlève certaines peines et nana opportunité de huna bona mokoto. Voilà, c'est encore plus doux si tu peux tendre la main à beaucoup de frères et les amener en haut là-bas. Mais ensemble, y c'est vivi. Et quoi, donc, c'est très important. Mathieu, merci d'être passé. Merci, C'est des risques comme ça, mais à moi comprendre un risque, on est et zaga glenami hoho, be et blogueur boboro le, hein? Et time is over. Ne mi la cache mi ma raccrocher. Yeah, vas-y. Yeah, vas-y. Merci. Ye ŋutɔ to nyawo gblɔ nyawo sugbɔ va yi fifi. E franchi frontière so Togo va yi Benin me. E kpɔ réalité ame fo kpata. Ke bɔ etrɔ gbɔ va e edua me le fie. Nyawo ya nye vɔ. Ame ɖe ŋgba te agblɔ ne fifi be nu ya nyi nu o. Mais rester à l'écart. Ne le kpɔ réalité ya eye wole gblɔ be ŋɖe le dzɔ le Marc be mouvement mea. Ne la gblɔ na nya ne amea be nyawoe nu ko wole gblɔ le fi ma nyawo ŋutɔ ye. Ne ɖo possibilité amea ɖo possibilité ne ɖo eme yi ma te blo. Mais ne ya ma te ke be nu la anɔ fún la pompo ne dukɔ ne si wɔ au moins wa tete ne wɛ. Sɔ yi dzia ame ɖe ŋka ɖo dzi be ya Mathieu a e ɖo relation kudo un certain Mawu. Ne dze agba ne do dzi ne gblɔ ne awɔ ne Mawu. Be le fait de dire, de dénigrer le mouvement de Marc, ça ne lui rapporte rien. Et do ebe gacha vɔ le eya Mawu aɖo ebe ga le funu. Ne dze agbagba ne ma te ɖo train de la liberté ame wa au moins pardon ŋgba nɔ dénigrer ame o parce que enya nu leke Togo le eye kebe va yi France aleke France tsã lia enye wola te trɔ Togoa tsã ne nɔ sigbe France nene mais ne ma te wɔe wa ne bɔ nu ne dze agbagba ne gblɔ nyawa na xɔlɔa mi ŋgba nɔ kpɔ vérité avɔ mianɔ miatɔ akpa ɖeka na alors que ça ne va pas chez nous au Togo ah. Ne faisons pas ça. Ayons le courage de dénoncer. Magblẽ ɖe kpe so miabe agbe ŋuti o parce que mi ŋgba le Togo agbe yɔ. Ne nyi be un mois ke miava wɔ, 2 mois ke miava wɔ funua ye ŋuti miatati mia nɔviwo le tukara me alo vevesese me amewo la nɔ ku na mia. Mi ŋgba wɔ nua ke be yi lome le yi nɔra ne ne be wɔ funua ye ŋutɔ gblẽ fifi be yi ma kpɔ enu ambulance ɖe kpe wola kɔ yi sɔ yi kɔndzo mais no kpɔ ambulance atsa ɖe. Mais et, au quoi, la Cachemire, au quoi, tu ne peux pas appeler les gens qui sont des assets pour le pouvoir. Mais bon, tu sais, les gens changent. Et moi, je donne toujours l'opportunité aux gens de changer. Quand tu vois le cas de Mao, il va pas quoi, et des mecs dans sens là. Il y a intervention et des mecs dans sens là, mais qui y a que juriste. Pas du tout. Et Mao, non, voilà. Donc, tu sais, tu ne peux pas raisonner quelqu'un qui sait et comprend ce qu'il fait. Par exemple, nous sommes à s'il dit qu'il est juriste. Les juristes, okpɔna ne nke nyi nubara, wogblɔe ne zereka nubara. Enu ke nyu enu nyuie. Quoi, tu ne peux pas te dire que tu es un juriste et voilà nos dons gbegble dzi o ɖe. Ele fu. Parce que mais c'est lui eye ko nyina nu kenti be nyina me tutu ke ne fort le voyager e nyina me tutu ke va na va féliciter ne. Nu ke be féliciter ne non. Parce que mais et non seulement ça, il attaque des individus quand ils sont carrément à terre. Donc, yen to elle a corrigé, yen to venu à moi, et je n'avais rien contre.